Nikasivilami eqqaanilu meeqqat affaat missaat inunnik isumaginnittoqarfimmi allattorsimasuutigineqarput. Suliffissaaleqisorpassuupput. Aammali takornariaqarnerup aalisarnerullu iluani periarfissagissaarluarpoq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulaarpaa aallartippoq, qulaarpaa aallartippoq soorunami, isiginnaarluarisi. Inuiaqatigiit siunissaarissaassappata meeqqat peroriartornerat periarfissaallu pitsaasuusariaqarput. Tunumi meeqqat 14 procentii angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimapput. Amerlanerpaallu meerarsiaallutik. Siullermik Pipi Mikaelsen tikilluaqquakkit tamassa. Meerarsianngornikuuvutit tassa anaanat inuusuttunnguullunili meerartaarisimammatit kingornatigullu meerarsianngorlutit. Ja. Meerarsiaanerit qanoq issimava? Artornarsimavoq ingammik ilaqutariinni ajunngitsunik peroriartorluni. Kisimiittutut misigisarsimavunga. Allaanerusutut taavalu piumaneqanngitsutut angajoqqaavinniit. Taava, ja. Inuunippit sinnerani tamanna qanoq kinguneqartitsiva? Inuunermi sinnerani imatut angerlarsimaffeqanngilanga angerlarfissannik. Kisianni aamma tassa ajunngilaq. Pipi Mikaelsen, tassa Tunumi meerarsiaasimasuni kisiartaanngilaq. Ilaqutarsiallu aamma inuiaqatigiit ajornartorsiutaannik qaangeqataasussatut apeqqutaaqataalluinnarput. Jensine Biilmann, aamma illit tikilluarit. Oqaluttuutilaarsinnaavisigut sooruna meeqqat taama amerlatigisut angerlarsimaffiup avataanut sooruna inissinneqartartut? Tassa peqqutit assigiinngitsut soorunami taaneqarsinnaapput, kisianni annerpaamik immaqa taanna taasinnaavarput imigassamik ajornartorsiorneq. Imigassamik ajornartorsiorneq kingunerisarpaat sumiginnaanerit. Taavalu aamma kinguaassiuutigut kanngutsaatsuliorfigineqarnerit, annersaanerit, angajoqqaat qimanneri, angerlarsimaffissaaleqineq, assigiinngitsorpassuusinnaapput. Jensine, angajoqqaanukkut taamanna ajornartorsiuteqartoq meeqqaminnik arsaarneqarnarnerat pitsaassuuva? Soorunami meeqqat, qanoruna, ilaqutariinnut ilaqutariinnut assigiinneq ajorpoq, qanoq pisoqarnersoq, aamma oqartoqarsinnaavoq imigassaannik kisimi pisuusut. Taava meeqqat taamatut immaqa socialvagti akuliutaqattaarnerani inisseqattaarlutik akutsimik taasarpagut. Utaqqisaagallartumik inissittarneq, taava misissorneqarnerani paasisinnaasarparput ilaqutariit iluanni ajornartorsiutit suunersut, taava taavalu taamaalilluta ilaannikkooriarluta aalajangiisariaqartarluta angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqarnissaa. Aviaja Egede Lynge, meeqqat illersuisuat, aamma illit tamassa. Tasiilami eqqaanilu aasaq angalaqqammerputit, tassanngaanniillu aamma nalunaarusiorputit. Ilaatigut nalunaarusiarni meerarsiat atugarisaat pillugit ernumassuteqarlutit. Sooruna ernumassutit? Tassa angalanitsinni meeqqat oqaloqatigisagut, atuarfimmi oqaloqatigisagut, inersimasut taavalu aamma innuttaasut oqaloqatigisagut. Ersarittorujussuarmik oqariartuutigigamikku meerarsiaasut amerlasuut assorujussuaq aliasuuteqartut aammalu tarnikkut ikiorserneqarnissaminnut pisariaqartitsisuusut. Taavalu amerlanerit eqqaaneqarlutik. Uanilu immikkut isiginiagatta ilagivaat meeqqat pisinnaatitaaffii eqqarsaatigissagutsigu unalu nunat peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni artikel 20 malillugu meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqarsimasut immikkut illersorneqarnissaminnik pisinnaatitaaffeqaramik. Uanilu ajoraluartumik paasisat assigiinngitsut pissutigalugit naliliivugut ajoraluartumik meeqqat pisinnaatitaaffiisa malinneqarnera killeqartorujussuusoq tassunga tungaatigut. Kisianni soorunami aamma eqqaassavara angajoqqaarsiaqarpat aamma ingerlalluartunik. Suu. Pipi, uterfigilaassavakkit. Uani eqqaaneqarpoq oqaloqatigineqarsinnaaneq imaluunniit illersorneqarneq amigaatigineqartoq. Taanna ilisarisinnaaviuk? Ja, assut. Tassa ingammik psykologit soorlu Uanga psykologinik amigaateqartarnikuuvunga kalaallinik. Uannut paasinnissinnaasunik oqaatsikka nammineq atorlugit. Taavalu misigisarsimavunga nalullugu kina oqaloqatigissallugu meerarsianera pillugu. Taava qanoq iliortarpit oqaloqatissaarukkaangat? Tassa titartaarujoortarpunga. Tassa qimaaffissatuakka tassa titartaanerit guitari taalliorneq. Meerarsianippit nalaani suna amigaatigisimaviuk? Siullerpaamik anaanama asanninnera soorunami. Taava amigaatigisarsimavara soorlu paasineqarnissara. Kamak assut pigisarnikuugakku. Taava oqaloqateqarnissara. Tamakku pillugit. Imaattoq. Aap, qujanaq. Pipi Mikaelsen oqaluttuaq kommunimi ilisarnarpa? Ilisarnarpoq. Tassa meeqqanik angerlarsimaffiup avataani inissinneqarsimasuni aalajaatsumik sammineqarnissaa taanna amigaatigivarput. Sutigut? Sulisoqarniarnerup tungaatigut soorlu Pipi nammineq eqqaavaa tarnip pissaani immikkut ilisimasalimmik oqaloqateqartarusukkaluarpoq. Pisariaqartissimagaluarpaa. Tamakkua piginngilagut Tasiilami. Siornatigut tarnip pissaani immikkut ilisimasalimmik peqartarnikuuvugut kisianni ullut manna tikillugu atorfinni qinnuteqartoqarneq ajorami tassa taannartaa aamma aporfiusarpoq. Tassa maannakkut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik peqanngilasi, taamani kommunimi qanoq iliortarpisi? Kommunimi angajoqqaarsialerisoqarpugut marluk. Taavalu taakkua ilaannikkooriarlutik meeqqanik aggersaatit oqaloqateqartarput. Kisianni aamma atorfininnermut tunngatillugu suut suliassarissat allattorsimaffiini, tassani aamma ilaanninnami meeqqat oqaloqatigineqarnissaat. Taava taamaalilluta ilaannikkooriarluta isumaqatigiinniarfigalugu imaluunniit isumaqatigalugit meeqqat oqaloqatigineqarnissaat pisariaqaraangat. Uagut nammineq siunnersortitut sulisugut ilaannikkut aggersaasariaqartarpugut, ilaannikkut taakku angajoqqaarsialerisunut tunniuttariaqartarparput. Asii Chemnitz Narup Kommuneqarfik Sermersooq borgmesteri aamma illit tamassa. Qujan. Maannakkumut tusakkatit qanoq igaangat? Soorunami eqqarsarnartorujussuuvoq, aamma eqqarsarnartorujussuuvoq assigiinngitsunik peqquteqarlunga taama oqarpunga. Oqaatigisariaqarpara kommunerujussuanngornitsinninngaanniit maannamut aningaasarpassuit atorlugit socialip iluani, isumaginninnerup iluani malunnaatilimmik alloriaqqinnissamut periarfissiisimavugut qujanartumik, kisianni aamma oqartariaqarpugut periarfissiisut taakkua naammassimanngimmata ukua tusakkakka soorunami tusarnaaqqissaarpakka. Oqaatigilaarpara aamma soorlu Pipip eqqartugai taakkorpiaat peqqutigalugit aalajangernikuuvugut kommunimi ilaqutariit tamarmiutillugit ataatsimut sullittalerniarlutigit ikiorserniarlugit. Aamma taanna naalakkersuisoqarfik Martha Lund Olsen naalakkersuisut suleqatigalugu alloriarfigilerparput Tasiilap illoqarfiani soorlu Nuummi taamaaliortugut. Taamaattumik tusakkagut ulluni ukunani qaammatini ukunani atorluarpagut pitsanngorsaatissanik allanut nutaanik aamma inerisaanissatsinnut. Oqarputit tassa periarfissiissutigisimasasi naammanngitsut. Taava qanoq iliorniarpisi? Tassa aningaasaliissutit illuartittakkagut ilaannik atorluarsinnaasarsimanngilagut soorlu oqaatigineqartoq Tasiilaminngaanniit sulisutsinninngaanniit sulisussarsiorneq immikkut aamma aporfiusarsimammat. Taamaammat eqqarsaqqittariaqarpugut qanoq ililluta sulisorisussatsinnut aningaasaliissutit atorluarsinnaavagut ilaatigut pilerinarsarlugu immaqa ajunngitsorsiassanik ima immikkut akuersinikkut taanna misissorneqarpoq massakkut. Aamma oqaatigilara isumaqarpunga killiffipput ersersittorujussuugaa isumaginnittoqarfik kommuneqarfillu kisimi isumalluutaasinnaanngimmat, angajoqqaat annertuumik suleqatissereerusuppagut aammalu Tasiilameeqqammerama katersortarfimmi inuit 100 sinnillit peqataapput, tassani malugisorujorujussuuara piumassuseqartoqarpoq allannguinissamut, taamaammat nunaqqatigiittut ataatsimoorluta Atorluta aamma susassaqarfigivarput aammalu Namminersorlutik Oqartussat kommunilu qaninnerusumik suleqatigilernitta ataavartuunissaa pingaartorujussuuvoq. Uani oqarputit ilaatigut aningaasarsiat aammalu ajunngitsorsiassat eqqarsaatigineqartariaqalertut. Sooq aatsaat massakkut taakku eqqarsaatigilissavagut? Siullermiujunngilaq taanna eqqartorneqarmat. Kisianni massakkut oqaatigilara soorlu nunatsinni tamarmi ukua eqqartukkagut unnuk manna aporfiullutillu ajornartorsiutaapput, ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik qaqileqqinneqarput, taamaattumik nipi ataatsimoorussi massakkut tutsiuppoq, tassuuna akissarsiatigut ajunngitsorsiassatigut aamma suliniartariaqarpugut. Laura, illit Tasiilaminngaanneersuuvutit, tikilluaritlu. Maannakkumut tusakkatit qanoq isumaqarfigaat? Oqartariaqarpunga tupaallaatiginngilakka. Kisianni assut nuannaarutigivara massakkut taamatut qisuariartoqarnera tusagassiuutitigut taavalu ammasumik eqqartuineq aatsaat taama ersaritsigimmat qujanartumik. Uanimi sulisussaaleqineq aamma eqqaaneqarpoq. Tamanna Tunumi namminneq ajukkarneq qanoq maluginiarsimava? Malunnartarpoq kommunerujussuanngornerup kingorna allanngornerujussuit assigiinngitsut sunniuteqarput, ajoraluartumik oqartariaqarpugut, inunnik sullissineq ilaatigut kipusoornermik kinguneqarpoq, tamatumalu ilaatigut kinguneraa saaffiginnittarneq allanngorpoq. Qitiusumut saaffiginnittarnerup kinguneratigut ilaatigut saaffiginneriaatsit nukillaannerusutut isikkoqalerneratigut, taamaattumik angajoqqaarpassuit immaqa ikiorneqarnissamut pisariaqartitsinerit kigaallattutut isikkoqalernikuupput. Maannakkullu suliniutit tusaareerlugit neriulluarnarpoq aamma kissaatiginarpoq massakkut tassunga suliniummut toraartumik ingerlasumillu aaqqissuisoqarnissaa. Aaqqissuisoqarnissaa neriuutigineqarpoq. Naalakkersuisumit tamanna qanoq oqaaseqarfigissava? Tassa oqaasigineqartut isumaqatiginartorujussuupput. Aamma soorlu borgmesteri Asii Kenneth Narup oqartoq, aasaq manna qanimut oqaloqatigilluta aallartinnikuuvugut aaqqiissutissat assigiinngitsut aallartillugit. Aamma Naalakkersuisoqarfimmut kommunit periarfissaqartarput assigiinngitsunik aallartitsiniarunik, soorlu ilaqutariinnut tunngassuteqartunik, ilaqutariinnut sullissivimmi arlaatigut iliuusissanik, aningaasanik periarfissaqartuaannarput qinnuteqassallutik, aamma Kommuneqarfik Sermersuup ukioq manna aamma tamanna atorluarnikuuaat, aamma immikkut Tasiilami susoqarnissaanut aamma aningaasaliinikuuvugut. Martha Lund Olsen, oqarputit aasaq manna Kommuneqarfik Sermersoorlu oqaloqatigilersimallusi Tasiilaq pillugu. Sooq aatsaat aasaq manna? Tassani taamatut qanimut massakkut eqqartueqatigiinnitsinni aallaaviuvoq annertooq nakkutilliisoqarfitta Tasiilamiinnerata kingorna. Taamaattumik aamma ilaqutariinnut najugaqarfiutigaluni tassami ilaqutariinnut sullissiviit aamma pilersinniarlugit sulivugut peqatigiilluta kommunillu. Aaqqissuussivugut aallartereerput, aningaasaliiffigineqareerput, taava paasisakka naapertorlugit umiarsuarmi kingullermi atortussat tikeriarunik sulineq, aaqqissuussineq ingerlanneqassaaq, piareeriarpatalu taakkua ammartussaassallutik. Qujanaq. Jensine Biilmann, kommunimi sulivutit sullissisuuvutit. Tassani oqaluttuarilaarsinnaaviuk meerarsiaq qanoq ittuusoq una, oqaluttuaq qanoq aallartittarpa? Paasiffianngilakka. Nalinginnaasumik soorlu meerarsiaq qanoq ilisarisinnaavarput inuunerani? Meerarsiaq soorunami arlaatigut takuneqarsinnaasarpoq ajornartorsiortoq. Imaassinnaavoq atuarfimminngaanniit nalunaarumik tigusisuugut. Imaassinnaavoq napparsimmaveqarfimminngaanniit, imaassinnaavoq meeqqerivimminngaanniit, assigiinneq ajorput. Imaassinnaavoq socialvagti akuliussimalluni inissiisimasoq. Meeraq soorunami aamma meeqqat assigiinngitsuuneq ajoramik ilaa. Meeqqat ilaat nipaatsuusarput, oqariartuuteqanngitsutut ittut. Meeqqalli ilaat muminganik nipiliortut, tusaasinga, takussinga. Meeqqat ilaat annersaasut. Meeqqat ilaat malittarisassanik paasinnissinnaanngitsut, soorlu tamakkorpassuusinnaasarput, qitornarsiaq taamatut oqaatigissagaanni. Naatsukullammik. Meerarsianngortitsinermi qanoq periuseq ingerlasarpa? Assersuutigalugu ilaqutariinnagut ajornartorsiortoqarpoq. Taava uagut akuliuppugut, paasiniaavugut, misissuivugut, taava immaqa assigiinngitsunik soorlu assersuutigalugu ilaqutariit, imaattoq, børnefamiliecenterimut, meeqqanik ilaqutariinnik sullissivimmut innersuunneqarput oqaloqatigineqartalerlutik. Tamakkua ingerlaartikkaluarsinnarlugit immaqa paasisinnaavagut angajoqqaajusut suleqataanerat annikippallaarpoq, immaqa piumassuseqanngillat, immaqa imigassartornerat annertusivoq assersuutigalugu. Taava taamaaleriarluta angajoqqaarsialerisut suleqatigalugit angajoqqaarsiassanik ujarlertarpugut. Taakkulu angajoqqaarsiat akuerisaasarsimasuusussaapput. Tassa imaappoq qinnuteqarsimassapput, misissuiffigineqarsimassapput, pinerluuteqarsimassanngillat, meeqqanik annersaanerat, kanngutsaatiliornerat tamakku allagartaatigissanngillat, taava taamaalillugu akuerineqarpata meerarsiaq aperineqartarpoq meeraq ima angitit ukiulik tigusinnaaneraat, taavalu qujanartumik aamma akuersisarput amerlanerit. Qujanaq. Jensine Biilmann, taava meerarsiaq, meerarsi uunga saassuugut utoqqatserpunga. Bibi Michaelsen, kommuniminngaanniit soorlu meerarsianngortitsinermi illit suna kissaatigissagaluarpiuk meerarsianngortinneqaruit? Eqqarniittussamik. Malinnaasussamik. Paasinnisinnaasoq. Taavalu takunnisinnaasoq angajoqqaarsiat taavalu meerarsiaq. Qanoq ingerlariaqqissinnaanersut. Tamanna pinikuua meerarsiaanermut? Naamik. Qanoq pineqarnikuua? Imatut oqaluuserineq ajorparput. Tassami. Taavalu soorlu oqaluuserinissaa pisariaqanngilaq. Taamatut misiginarluni. Aviaja Egede Lynge, Bibi Michaelsenip oqaluttuai ilisarisinnaaviuk? Ilisarisorujussuuakka assigiinngitsorpassuutigut aamma meeqqat oqaluunnikuusagut innuttaasullu aamma oqaluunnikuusagut soorunami assigiinngitsunik aamma oqaluttuassartaqarmata. Kisianni una soorlu kiserliorneq oqaloqatissaaleqineq tassanilu aamma una pivara soorlu tarnikkut tarnip pissusaanik immikkut ilinniagalimmiinnaanngitsoq kisianni inuunermut tapersersuisinnaasumik pakkutaarinnittumik asanniittumillu amigaateqarneq taanna ersarissorujussuarmik amigaatigineqartoq takuarput. Uanilu uanga isumaga imaappoq uani meeqqanik inissiisarnermi tassa naammassisutut isigisassanngikkippput. Meeraq inissipparput taava aaqqippoq. Uagut takusatsinni ersarittorujussuuvoq atuarfimmi aamma pisariaqartitsisorujussuupput. Skolefie assersuutigalugu sapaatip akunnerani 35 saaffigineqartarpoq naammanngilaq. Nammineq oqariartuuteqarpoq skolefie amerlanerujussuusariaqartut. Aamma angajoqqaarsiat ilai ingerlalluartut aamma sapilertutut, sakkussaaruttutut, nukissaaruttutut aamma pisarlutik oqarput, taakku aamma pisariaqartitsillutik aamma oqariartuuteqarput. Uani eqqarsaatigissavarput meeqqat taamatut inissinneqarnikkut nammataa annertoorujorujussuupput. Taamaammat inissiiginnarneq naammanngilaq. Jensine Biilmann, uterfigeqqilaassavakkit. Tassa nakkutilliiartortut nalunaarusiaanni ilaatigut allaqqavoq suliarineqartussat 520 sulisunit pingasunit paarineqartut. Sai taama amerlatigitillugit ilissinnut suliniarnersi qanoq kinguneqarpa? Tassa ulluinnarni ulapittuaannarpugut ullut tamaasa. Taavalu suliassagut ima annertutigipput amerlatigalutillu soorlu misiginartarluni naammassisaqarsinnaanani. Assersuutigiinnarlugu meeraq inissikkaangat ilaa. Malinnaaffigisussaagaluarparput. Kisiannili piffissaqanngilagut. Alla, alla, alla ullut tamaasa. Taamaammat paasisinnaasarparput aamma angajoqqaarsiat oqariartuuteqaleraangata meeraq imatut pissusilersormat uagut tigumisinnaajunnaarparput ila ikiorserusukkaluarlugulu kisiannili ikiortissaqarata. Qanoq misiginarpa sulisutut taama inissisimalluni? Eqqaasinnaavara sapaatip akunnera kingulleq suleqatigiilluta ataatsimiippugut. immitsinnut qivialaarluta qanoq inissisimavugut. Taava oqariartuutigut tamatta assigiippoq, sulivallaarpugut, stresserrappugut, ila, kisiannilu una aamma nuannequtigivaa suliartortuaannaratta, sulerusukkatta, piumagatta, ikiuerusukkatta, ila kisimi una amigaatigalugu aamma allaninngaanniit ikiorneqarnissarput. Inuit pingasuinnaalluta uagut nammassinnaannginnatsigu taanna. Taamaammat aamma soorlu borgmesteri asii tikeraarluni taamatut innuttaasunik ataatsimiititsimmat nuannerpoq tusarluni, inuiaqatigiit akornanni aamma piumasoqaraluaq suleqataarusuttumik. Taavalu aamma kisianni aamma oqariartuutiginarluni tassaasut kisimi utaqqiinnartussanngorpugut kinamita aallartisassava ila. Qujanaq. Asii Chemnitz Narup, uani eqqaaneqarpoq sulisut pingasut 520-nik assigiinngitsunik suliaqartut naammassisinnaasaat killeqarput. Sulisunut amerlanernik suleqateqalissappat? Suu. Qaqugu? Amerlissavagut. Taanna itisilissavara oqaatigilaarusullugu una ima Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nakkutilliiartoreertik nalunaarusiap atuarnerani. Uuttuutit assigiinngitsut tallimat misissoqqissaarsimavaat, taakkunannga marluk sulisorisat pikkorissut naammassilluarpaat. Inatsisitigut malittarisassat ilisimaarivaat aamma qaqugukkut nammineq aalajangiisinnaanerlutik. Imaappoq uuttuutini marluk 100 procentersorpugut. Isumaqarpunga aamma tamakkua pitsaasut oqaatigisariaqartut, aamma uanga ima assorujorujussuaq nuannaarutigivakka taama tunniusimatigisunik sulisoqaratta soorlu Jensinap oqarneratuut. Kisianni aamma paarilluassavagut. Taamaappoq, taamaattumik massakkut siunnersuutit assigiinngitsut oqaloqatigiissutigineqarput qanoq ilisamik aappaaguminngaanniit pitsanngorsaaneq aallartereersinnaava. Aamma massakkoqqissaaq suliniutit aallartereerput ippassaaniminngaanniit akissarsiffissuup nalaani. Meeqqat paaqqutarineqartariaqartut ima timersortarfik aqqutigalugu taakkua ima peqatigineqarput. Aamma Asii ukua sulisut eqqartorpagut qaqugu amerlissappat? Ja, oqaatsit attuumassuteqarput sulisunut oqilisaanerugami, ila, piffissaq aalajangersimasut pinartunik ajornartorsiuteqarfiata nalaani immikkut ittumik iliuuseqarnissamut alloriarpugut, taanna pitsaasuuvoq. Aamma qanittukkut tikittoqartussaavoq inummut ataatsimik immikkut 520 taakkua tusaamasorujussuusatta misissoqqissaarnissaanut. Aammalu naalakkersuisorlu qanittumik ataatsimeeqatigiinnitsinni ima naalakkersuisoqarfimmi kommuninut ikiuiartortartut Kommune Kujallermi naammassippata isumalluutigineqarsinnaanngortut aamma Tunumi oqarfigineqaratta assorujussuaq nuannaarpugut. Taamaattumik erininaanngitsukkut pitsanngorsaatit assigiinngitsut aallartissapput, aamma tusarnaaqqissaarneqarput sulisorisatta kissaataat nalunnginnerugamikku taakkua qanoq ilusiliigutta taava ajunnginnerusumik angusaqarsinnaavugut. Ja. Aap, qujanaq. Martha Lund Olsen, meeqqat 520 Tasiilaannarmi utaqqipput, naammappa? Suliaq naammappa? Tassa qanoq naamma? Maannakkut periusissiat, tikisitsinissaq naammappa? Tassa soorlu Asii oqaatigigaa ilaa. Upernaaq Kommune Kujalleq aamma taamatut ajornartoormat taakkua isumaqatigiissuteqarfiginikuuagut, sullinniarlugit, qanimut suleqatiginiarlugit. Taamaattumik sulisugut paarlakaajaallutik Kommune Kujallermi suliartortaqattaarput. Ataavartumik sulisut tallimat missaanni Kommune Kujallermiittarput. Taava imaappoq sulisut qulit minnerpaamik taamatut paarlakaajaallutik ingerlapput. Taamaattumik taakkua suliassatik naammasseqqaassavaat. Naatsorsuutigaarput maani novembarip ingerlanerani paasisaqarput sumut killinnersut. Taava tamatuma kingorna Tasiilaq tullinnguuttussaassavarput. Tassa suliassaat allat ineriartortinermut tunngassuteqartut kinguartikkallarnikuuagut pingaartikkatsigu kommunini suliassat taakkua utaqqisut taakkua siulliullugit naammassineq aaqqaartariaqaratsigit. Taava taassuma saniatigut aamma Kommuneqarfik Sermersooq taavalu Kommune Kujalleq eqqartueqatigivagut januaarimi rådgivningsassistentinut nutaanik aallartitsiniarluta ilinniartitsilluta. Tassanilu inissat 20-upput. Taava pingaartippagut Tasiilami Kommune Kujallerlu taamatut immikkut pisariaqartitatik peqataatissinnaagaat. Taava naammattigippata soorunami allanut aamma neqeroorutaassapput. Aa. Jensine Biilmann, novembarimi ikiortissassinnik tikittoqassaaq, januaarimi ilinniartoqalissaaq aamma, naatsorsuutigaara Tasiilami. Utaqqisinnaavisi? Aamma una eqqaalaarlara utaqqirusunngikkaluarpugut, meerartagut inuusuttuaragullu utaqqikatapput, soorlu taamatut oqarusunnarpoq. Una eqqaalaassavara aamma uagut eqqartuunitsinni aamma imaattorneqaratta. Attavigineqarsimagatta Danmarkiminngaanniit vikarbureaumi siunnersortit ilinniarsimasut tikisitsiniarluta aamma eqqartuivugut. Taavalu tassani angerlarsimaffik avataani inissiineq eqqartoriaratsigu tassani handleplanit, qanormaa taassuma handleplanit taakkua sammineqartussaapput. Tassunga inummut ataatsimut sammitinniarpagut. Taava taamaalilluta uagutsinninngaanniit aamma taanna illuartinneqalaassaaq uagut taava allat sammisinnaallugit. Soorunami neriunaraluarpoq ilinniarsimasuni atorfinitsisinnaagaanni, kisianni aamma tusareerparput taanna ilinniarsimasuni ajornakusoortupilussuuvoq atorfinitsitsinissaq. Aa. Aviaja, ilaatigut aamma Tasiilami angalanerni nalunaarusiaqarpoq aammalu nakkutilliiartoq nalunaarusiaanni allaqqavoq, suliat ilaatigut innuttaasut saaffiginnissimanngikkaangata aamma matuinnarneqartartut. Tamanna qanoq isumaqarfigaat? Isumaqarpunga taamaatsillugu aamma pissutsit aaqqinnissaata tungaanut nassuerutigisariaqarparput. Meeqqat illersunngilagut aamma meeqqat pisinnaatitaaffii malinngilagut uani ikiorsernissaanut. Nassuerutigisariaqarparput taanna. Aamma oqaatigisariaqarpara erloqinaraluaqisoq tamatsinnut. Sanianiipput ukua 500 sinnertut aamma sanianiipput suli allattorneqanngitsorpassuit nalunaarutigineqartarunnaaginnarnikut, soorlu assersuutigalugu atuarfimminngaanniit ilisimatinneqarpugut, ilaatigut nalunaanngiinnartarlutik iliuuseqartoqarneq ajormat. Taamaammat kisitsisit taakkua pissanganarpoq aamma uanga ilimagaakka annertunerussagaluartut tamarmik tiguneqartarsimasuuppata. Asii, akisussaaffitit tusaavatit. Tusarnaaginnarniarpit? Tusarnaaginnanngilagut kommuneqarfitsinni, aamma oqaatigeqqikkusuppara kommunerujussuanngorattali malunnaatilimmik isumaginninnerup iluani sulisorisagut amerlivagut, aningaasaliissutsit amerlivagut, taamaammat suliniarneq ilungersunarsimaqaaq aamma piareersimavugut suli pitsaanerusumik suleriaatsinik inerisaassalluta. Taamatut oqareerlugu oqaatigisariaqarpara inuuniarnikkut atukkat meeraanermi, meeraanerup nuannersuunissaanut aqqutissiuinermi isumaginninnikkut sullissineq isumalluutigissavarput aap. Taassuma saniatigut allarpassuarnik aamma tunniussaqartariaqarpugut, taakkulu aamma aallartippagut timersorneq, timersortarfiup atorneqarnissaa annertusarparput, inuusuttut namminneq ukioq kingulleq akunnerminni eqqartortagaat kulturhusitaarusullutik alloriarfigilerparput. Isumaqarpunga pingaartorujussuusoq inuuniarneq ataatsimik isigissagipput aammalu assigiinngitsunik suleriaatsinik ataqatigiissaakkanik pilersitsissasugut, taamaattumik-una suleqatigiinneq pingaartorujussuusoq. Uanga oqarusuppunga immaqa eqqumiissagaluarpoq allanut, isumalluarpunga ukua unammisassagut akuersissutigereerpagut nassuerutigalugillu, qinikkatut oqarpugut aap, taava tunniuttakkagut naammassimanngimmata ilungersornerusariaqarpagut, piareersimasorujussuuvugut, aamma innuttaasut oqaatigeqqikkusuppara allannguerusupput nukik angisooq tassaniittoq isumalluutigivarput, isumalluutigiinnarnagu atorluartariaqarpoq. Aamma isumaqarpunga inuusuttortagut eqqarsaatigalugit eqqumiiginikooqaara ulloq manna tikillugu ilinniarfeqarfeqanngimmat Tunumi. Nalunngilarput uninngaannarusuttartut sumiiffimminni, taamaattumik oqaatigeqqikkusuppara immaqa Laura Taannaajup Inatsisartuni ilaasortatut taanna sulissutigisinnaasuuppagu qanoq qujanaq. Isumaqarama isumallualernissamut aqqutissat assigiinngitsut aamma periarfissiissutigisariaqalerigut inuusuttortatsinnut. Inuuniarnikkut atukkat aamma Tunumi oqimaapput. Qaquguuna Royal Arctic Line pajuttuujunnaarluni Islandimut qaninnerpaajuvoq, taava angallassisarneq aamma pajuttuisarneq nerisassanik inuussutissanik atortussanik aallartinniarli. Aamma ilumoorsinnaanngilaq ima attaveqaatitigut akisoorujussuarmik satellitsikkut aatsaat maannakkut meeqqat atugaat eqqartoratsigit unitsilaarpakkit. Ja, meeqqat atugaanut tunngavoq aamma. Martha Lund Olsen, Meeqqat illersuisuat oqarpoq, innuttaasut saaffiginnissimanngikkaangata tassa suli aamma matuinnarneqartartut. Tamanna qanoq iliuuseqarfigissavarput? Oqaatigisariaqarparput neriuppugut, aamma pisussaaffeqarput, sulisut pinngitsoornatik qanoq, nalunaarutissaqaraangamik nalunaarutiginnittartussaasut. Taamaattumik kaammattuutigissavara unissimagunik aallarteqqittariaqartoq. Allatut ajornaqaaq, nalunaarutissat nalunaarutigineqartariaqarput aamma, atorfimminni aamma pisussaaffigivaat taamaaliussallutik. Nalunaarutigineqareersummi? Nalunaarutigineqareersut soorlu atii oqartoq. Immikkoortisarneqarnikuupput, ilai qanoq nukingertiginersut, ilai sumut tunngasuunersut, taakkua tulleriiaarlugit suliarineqarput, aamma nukissaqaleriarutta uagut tapertaassaagut. Kisianni aamma paasilluarsinnaavara Jensine oqarmat massakkorpiaq pisariaqartitsivugut tapersersorneqarnissatsinnik. Neriuppunga taanna kommuni annertunerusumik aamma sammillugu piumaaraat. Kisianni uagut massakkorpiaq nukissagut, taakku pigisagut, allamut atorpagut, piareerutta ikiorsiiniarluta oqaatiginikuuarput. Yes. Utaqqiinnartariaqarpa maannanga? Neriuppunga kommuni nammineq akisussaaffimmik iluani aamma iliuuseqarumaartoq. Kommuni. Tassa oqaatigeqqissavara ima massakkut qanimut oqaloqatigineqarput, ingerlatsivimmi aamma sulisut Tasiilameeqqammerput isumasioqatigiinnerit ingerlapput pingaartorujussuugami sulisooreersut ilusilersueqataassasut ingerlariaqqinnermi aqqutissuut piukkunnarnerpaajuppat. Aamma taanna oqaatigivara pissutigalugu Laura oqaatigerpallakkamiuk kommunerujussuanngorattagooq suna tamarmi pisariitsorujussuanngorsimasoq. Pisariitsorujussuanngorsimappat taava ilumut aamma iluarsisassaqarpugut pingaarutilimmik. Oqaloqatigiinnerit pitsaasut ingerlasutut uanga nalilerusuppara aamma politikkikkut piumassuseq annertoorujussuuvoq. Kommunalbestyrelsimi tamarmiusumi. Laura Tannaik, illit qanoq iliorniarpit, sulisut ikiorniarlugit, meeqqallu aamma ikiorniarlugit? Uani eqqaasariaqarpara siornatigulli nammineq ila inooqataaffigereerlugit pissutsillu nammineq ilisimaaralugit. Uani takusinnaasartakkakka naapertorlugit sulinissamut unamminartoq annertoorujussuusoq takorloorsinnaavara. Pissutigalugu suliassarpassuit soorlu oqareernittut 500 sinnerlugit inuit pingasut. Tamanna naammaginarsimanngippat taava imaattariaqarsorivara, ilinniartitaaneq eqaalliserneqartariaqarpoq taavalu ilinniarsimasut akissarsiaat periarfissallu aamma pitsanngorsarneqartariaqarput. Taamaasilluni ila ima oqimaaqatigiissaarineq pitsaanerusoq tassani anguneqarsinnaammat. Sulissutiginiarpit? Sulissutigerusuppara. Taavalu aamma qujanartumik asii una eqqaasaa eqqaallatsiarusuppara ilinniaffeqanngilaq massakkut. Kisiannili uani pingaaruteqarpoq soorlu assersuutigalugu, atuagarsarsinnaanngitsunik kisianni assassorsinnaasunik, imaluunniit arlaatigut suliaqarsinnaasunik pikkorissunik amerlasoorpassuunik peqarpugut. Taamaattumik tulluarnerpaasutut ilaatigut isigigaluarpara soorlu kulturi eqqarsaatigalugu ila kalaallisuuliorfimmiluunniit peqarnissaa tulluartuusorilluinnaraluarpara. Tamannaagaluarporlu aamma periarfissaalluarsinnaasoq. Aas, ja. Tassa maannakkut immikkoortoq siulleq naammassisariaqarparput, pulaartutsinnut qujavugut. Suliffissaaleqineq inuiaqatigiit ajornartorsiutaannut pisooqataalluinnarpoq. Sulianut attuumassuteqartut taama oqarput. Siorna Tunumi sulisinnaasut 18 procentii suliffissaaleqisuupput. Takornariaqarneq aalisarnerlu inuussutissarsiutaapput Tunumi suliffeqarfinnik namminersortunik suliffissanillu pilersitsisinnaalluartut. Vittus Qujaukitsoq, inuussutissarsiornermut suliffeqarnermut naalakkersuisoq aamma Mads Daniel Skifte Visit Greenlandiminngaanniit tamassa. Maasi siullermik, Tunumi takornarianik sullissineq takornartaanngilaq. Kisianni Tunumi ineriartornera qanoq issimava? Oqarsinnaavunga ajunngitsumik ingerlasimavoq, massakkut tikillugu takornariarpassuit Islandiminngaanniit ulluinnarlutik ilaannilu ullut arlallit Tunumiukaasarput, Tasiilamiukaasarput, Ittoqqortoormiunullu. Kisianni ukioq manna ajoraluartumik ikiliallassattut oqaatigaat, takornarialerisut oqaloqatigiinnerisigut ikiliallannera imatut paasivaat, timmisartortitseqatigiit Air Iceland timmisartuutimik allannguineranut tunngavigalugu Issiavit ikilisimasut. Tamanna aamma assut uggornarpoq. Taava ullumi qujanartumik una ittuat direktøri oqaloqatigineranut paasivarput. Aappaagumut timmisartuussiarnitsik annertuseqqinniarlugu, aamma nassuerutigigamikku, Tunu assut pingaaruteqartoq Air Icelandimut. Tunummi takornariaqarneq annertusarneqassappat politikkikkut qanoq iliortoqassava? Tassa arlalinnik ingerlasoqarpoq. Taava tassani oqaatigissavara sinaakkutit tassani pitsanngorsarnerit ingerlapput. Taamaammat taakku uagut takornarialerisuusut oqaatigiinnarsinnaavara soorlu sinersortaassuarnut tunngatillugu akit annikillinikuupput. Taava koncessionit tunngasut aamma inissinnikuupput. Taava tassa takornarialerisut tassa uaniinnalerput taakku suliassat suliarissavaat annertusaanermullu atorlugu. Soorunami angallannikkut pissutsit soorunami tassa aaqqissimasussaapput. Asii nappaavutit. Suu, oqaatigiinnarniarlugu 2008-miilli Tasiilamut eqqaanullu tikillattaartuarninni takusinnaaqaara takornarialerisut arriitsunnguugaluamik amerliartoruusaaruusaartut. Aamma ukiuni kingullerni malunnaatilimmik nunaqarfinni aalajangersimasuni Telerelaar assersuutigilara, tassaniippoq inuit eqqummaarilluinnaqqissaartut aamma annertuumik alloriarnissamut piareersimasut. Taamaammat kommunalbestyrelsimi ippassaaninnguaq ataatsimiinnitsinni takornarialerisunut aningaasat immikkoortippagut 685.000, taakkua ineriartortitsinissaminnut, nittarsaassinissaminut, piginnaanngorsaqqinissaminnullu qinnuteqarfigisinnaasaat. Taamaattumik periarfissat annertupput aammalu aallunniartigit. Vittus Qujaukitsoq, Tunumi suliffissaasinnaasut amerlanngillat aamma takornariaqarneq kisiat periarfissaalluarpoq. Naalakkersuisut tungaanninngaanniit tamanna pitsanngorsarniarlugu qanoq iliorniarpisi? Siullermik una ilumuunngilaq kangiata periarfissai takornariaqarnermut kisimi eqqartussallugit, tassami nunatta kangia inoqarfinnut sanilliullugu qiviaraanni sineriassuaqarpoq, kitaata sineriaata isorartutigisumik, kisiannili inoqarfiit tassaniittut arfineq-marluinnaallutik nunattalu inuisa 10 procentia taallugu tassani najugaqartunik. Taanna aallaavigalugu nassuerutigisariaqarparput nunatta kangia nunamigut periarfissaavoq annertoorujussuaq kangerluppassuaqartoq, taamatullu uumasunik pisuussutinik ulikkaarluni. Taamaattumik una takornariaqarneq kisimi periarfissaanngilaq kangiani. Aalisarneq qiviaannarutsigu periarfissaq annertoorujussuuvoq, inuillu pisuussutinik uumassusilinnik atuisut annikitsuararsuullutik, taamaattumik tassuunakkut oqimaaqatigiissitsinermut kangia initoorujussuuvoq, kisianni periarfissanik atuiffiunnginnera taanna ajornartorsiutaalluni. Taassuma saniatigut aatsitassat annertoorujussuit aamma ilisimasagut inoqarfinni imaluunniit sumiiffinni arlalissuarni ilisimaneqareersut tikkuaannarneqarsinnaapput. Taamaattumik kangia periarfissanik atorneqanngitsunik ulikkaarpoq. Taannaana iliuuseqarfigisariaqaripput. Tassa Qujaukitsoq isumaqatigisorujussuuara, takornariaqarneq taamaallaat isumalluutigineqartariaqanngilaq ineriartortitassatut. Taamaakkaluartoq uanga attakkusuppakka oqaatsikka periarfissat suli atorneqanngitsut taassuma iluani annertoqaat. Aamma uanga takorloorakku imannak annertusarneratigut aamma kulturikkut suliniarneq ilutigalugu annertusaqqittuugaluarutsigu, taava takornarissanik tunniussassagut suli annertunerulissapput. Kulturilerineq pingaartorujussuusorivara pissutigalugu sumiiffimmi kinaassutsimik aamma qanoq ikorfartuutaalluni annertusaasarmat tulluusimaarneq aamma kulturitsinni aallaaveqarmat uanga taakkua suliniarfigerusuppakka kisianni aamma aalisarnikkut aamma oqallittussaassagatta uterfigiumaarpassi. Aalisarneq aatsitassarsiornerlu siulliussappat, Maasi? Tassa apeqqutaavoq inuit suna ingerlakkusunneruneraat, tassami inuit piumassusaa aallaavigalugu imaat ingerlagaanni aamma taanna orniginarnerpaasarami ila. Taava aamma oqaatigilaarusuppara takornariaqarnermut tunngatillugu, maluginiarsimavarput soorlu Campus Kujallermi takornariaqarnermut ilinniartitaanermi tunumiorpaalussuit imaluunniit kangianinngaanneersut, nunatta kangianinngaanneersut arlalissuit, immaqa inoqqortussaanut naleqqiullunga assut amerlasuut taamatut ilinniartuusut aammalu tamanna nuannersorujussuuvoq takullugu piumassuseqarput aammalu uterunik soorunami sulinissaa aamma takornariat amerliartortillugit, suliassat amerliartortillugit, neriuppungalu aamma piffissaq takornarianut sivitsorneqarnissaat. Tamakku suli periarfissat annertusiartortillugit takornarialerineq aamma orniginarsigaluttuinnassaaq. Laura Tannaik, takornariat amerlanerusut Tasiilami Ittoqqortoormiini nunaqarfiinilu sullinneqalissappata qanoq iliortoqassava? Tamanna soorlu oqareerneratuut ila ineriartortitsineq periarfissanik assigiinngitsunik ima aallerfigineqarsinnaavoq, aalisarnikkuusinnaavoq, aatsitassakkuusinnaavoq, takornariat ila periarfissat assigiinngillat. Uanili pingaarutilittut isigivara, maluginiartuaannarpara soorlu assersuutigalugu Tunumi inuit allanut naleqqussaqquneqartarput. Kisiannili muminganik uanga eqqarsartaaserneq apertorlugu naleqqussarneqartussaagaluarput, imatut, inooriaaseq taanna kulturi attataat soorlu piniariaatsit allallu ila. Tamakkuugaluarput aamma atorlugit qaammarsaaneq, siuarsaaneq ingerlanneqartussaagaluartoq. Soorlu assersuutigalugu ila, kulturitsinni pingaarutilittut ilaavoq tivasarneq. Allatigullu ila ileqqorsuutit, eriagisassat tamakku isigisagut. Tamakkuusinnaagaluarput aamma ilaatigut periarfissat. Asii Chemnitz Narup. Takusassarpassuaqarpoq, aamma sulerusuttorpassuaqarpoq. Qanoq taakku tapersersussavagut? Soorlu aatsaannguaq oqareernittut pisussaaffigivarput aamma uagut pitsaasunik sinaakkusersuissalluta. Taanna aningaasanik 700.000-ingajannik illuartitsisimanerput isumaqarpunga periarfissatsialaasoq. Taanna takussavarput, nalunngilara sulerusuttoqartoq, sulerusuttut taakkua kaammattorniartigit periarfissaat annertusarlugu qiimmassarneqarneq aamma taanna isumaqarpunga pingaartorujussuusoq. Aamma oqareernittut taamaalilluni aamma kulturikkut suliniarneq annertusartariaqassasoq isumaqarpunga takornarissat suli amerlanerit tikippata aamma taamaammat nuannaarutigisorujussuuara piareersarfik massakkut Majoriaq Tasiilamiit annertoorujussuarmik inuusuttut akornanni sulivoq aamma tivanerit allallu ima tunumiut kulturitoqaanni pinngortunik imaat sammisaqartitsisarmata nuannerpoq inuusuttut taakkuummat aamma ingerlatitseqqiisussat. Aappi. Maasi, takornariaqarneq Tunumi siuarsarneqassappat sunaana amigaatigigaat? Tassa uaniippoq inuup nammineq aallartitsisup, ingerlatsisup piumassusaa. Imaattuuteqarani, produktiuteqarani, tunisassiaateqarani kikkut pilerinarsinnaasut ila. Tassanngaanniit aallartittarpoq, tunniussisinnaagaanni takornariat takkutissapput, soorunami avammut nittarsaassinermut taanna aamma ingerlanneqassaaq. Taamaammat assigiinngitsut, qanoruna, naleqqussarneratigut imaluunniit ingerlaqatigiinnikkut, suleqatigiinnikkut tassani anguneqarsinnaapput, suleqatigiinneq taanna aamma pikkoriffiginerusariaqarparput, aamma takuarput, Islandimeeqqammerata suleqatigiinnermik kaammattuisorujorujussuupput, nunap akornanni, nunap iluani, sulisut akornanni, tassami imaakkami kisimiillunga suliniaraluaruma, takornariallu marluk kisiisa aggertinniarlugit, sanilara suleqatiginagu. Avataani suleqatininngaanniit, 42 angallateqatigiinninngaanniit soqutiginarnavianngilaq. Kisianni suleqatigiikkuni inuit qanillutik, amerlanernik neqerooruteqarlutik, avataani suleqatininngaanniit, suleqataasuninngaanniit ila orniginarnerujussuusarpoq. Taamaammat suleqatigiinnissaq taavalu naammagittarluni annertuumik sulilluni angusassaq angujartorneqartarpoq. Aa. Vittus Qujaukitsoq. Periarfissarpassuarpaluppoq aamma Tunumi. Suleqateqassaagut nunani allani? Soorunami. Una kangiata takornariaqarnikkut soqutiginassusaa ukiorpassuarni ilisimareerparput. Aamma ornigarfigineqarnerpaat pingajuattut inissisimavoq Kulusuk Tasiilarlu. Taamaattumik Islandimiit taanna tikikkuminassusia, Ittoqqortoormiut immikkut aamma taallugu Islandiminngaanniit timmisartukkut suluusalinnik tikinneqartarnera taanna ukiorpassuarni ingerlasoq annertusariartussagutsigu timmisartut suluusallit tikittarnerannut Tasiilamut Ittoqqortoormiunullu periarfissaq annertusartariaqarpugut. Taava taakku saniatigut aamma inoqarfiit sinneruttut umiarsuarnik nuannaariutinik tikinneqartarnermikkut soqutiginarsartariaqarpugut. Taamaattumik takornariaqarneq pillugu periusissatut saqqummiussarput ukiup aallartinnerani ilaatigut imaqarpoq nunatta attaveqarnikkut atortorissaarusersorneqarnerani siuarsaaneq pilerpat Tasiilaq Ittoqqortoormiullu mittarfittaarnissaa inassutigineqarpoq. Aamma taakku aningaasartassaannik massakkut Naalakkersuisut ujaasipput. Taassumalu alloriarnerup tullia tikeraat ornigarfiinik pinngitsoornani aamma Tasiilap eqqaa pilersitsiviusussaavoq. Taamaasillunilu inooriaatsit Kangiani kulturi immikkuullarissumik piniariaaseqarnera oqaluttuassartai tamakku tamarmik ornigarfimmut tassunga soqutiginarsaatitut kajungersaataasussaassapput. Taamaattumik iliuuseqarpugut alloriarfissanik arlariinnik takornariaqarnerup inuussutissarsiutitut suli annertunerusumik isumalluutaalernissaanik anguniarluta. Aa, qujanaq. Tunup imartaani tonsinik tuusintilikkaannik aalisagaqarpoq. Tamanna pillugu Kulusumi nunaqarfimmi siulersuisumi ilaasortaq Bent Abelsen toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigissavarput. Bent Abelsen, Kulusumi eqqaanilu umiarsuarmik tunitsiviliisoqarnissaa qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, pissutigalugu massakkut saarullerpassuit Tunumut takkupput. Ukiut 30 qaangiupput taamatut saarulleqarmat. Taava utoqqaat oqartarneratuut ukiuni 30-kkaarlugit aalisakkat saqqummertarsimapput, taamaariarmat uagutsinnut aalisarnissaat pilerinaateqarput. Saarulliit ukiuni 30-ni saqqummersimassappata taava massakkut Kulusip eqqaani saarullerpassuarnik ulikkaarpoq, tunitsiviit utaqqisaaginnalerpoq. Aa, qujanaq. Arctic Ravenimi pisortaq Aksel Kortsen Blytman tamassa. Arctic Raven Tunumi umiarsuarmik tunitsiviliinissaq siunertaralugu qinnuteqarsimavoq, sooruna? Aa. Imaattoq massakkut tunitsiveqanngimmat massakkorpiaq ammasoqannginnami taavalu sermiligaanni fabrikkip suli piarinnginnami. Qujanartumik ullumikkut naalakkersuisuninngaanniit akuerineqarpoq umiarsuarmik tunitsiviliinissamut, taava massakkut piareersarparput. Qaqugu aallassavisi? Tassa massakkut piareersariarluni bundgarnæs aqqusaalaarlugit apuuttussaassaaq, ullussaa paasilluaratsigu ilisimatissavagut. Vittus Qujaukitsoq, inissinneqareersimapput. Kisianni taamaakkaluartoq umiarsuaq taanna aamma aallaqqittartussaavoq. Ataavartumik suliffeqartitsisinnaanngilasi? Tassa qiviarutsigit, ullumikkut Kuummiuni suliffissuaqarpoq aalisakkanik tunitsivik 1990-ikkut aallartinneranniilli pilersinneqarnikoq. Taanna assigiinngitsunik piginnittoqartarnikuuvoq ullumikkullu Arctic Prime Fisheriesimi pigineqartoq. Tunitsivik taanna imminerminik piginnaasaqqortuujuvoq, aamma Kuummiut inuttussutimigut sulisussaqarput naammattunik. Kisianni taamaakkaluartoq ajoraluartumik aalisarnikkut ingerlatsisoqanngilaq. Imminut akilersinnaaneragooq annikimmat piginnittuisa. Ukumi aallartisaarusuttut tapersersorniarpigit? Soorunami. Aamma Naalakkersuisuni taamaammat periarfissanik allanik ammaassiniartunik tapersiuteqarluta tassuunakkut periarfissanik ammaassisugut. Kisianni tassunga killiinnassalluni naammanngilaq, ataavartut pioreersut atorluassagutsigit isumaqarpunga Kuummiuni tunitsivik sulilersinneqartariaqarpoq, aamma Tasiilap illoqarfiani pinngitsoornani tunisassiortoqarnissaa taanna aqqutissiuuttariaqarpoq. Kuummiuni tunitsivik ukiuni marlunngulersuni maani matoqqagallartinneqarpoq. Kuummiuni innuttaasut aalisarsinnaanngillat, ukumi umiarsuaqarput, tunitsivissaqarput, umiarsuarmik qeritissinnaapput. Aalisagartassaanik tunineqassappat? Aalisagartassanik kangianut iluaqutaasussanik aalisagartasseereerpugut, assersuutigalugu avaleraasartuut ammassassuillu pisassiissutigineqartarnerani neqitarineqartarpoq illoqarfiit nunaqarfiillu kangianiittut neqitsiunneqartarlutik, kisianni timitalerneqartarneranni ajoraluartumik timitaliisoqartarnera ullumikkumut takussaanngilaq. Imatut immaqa nassuerutigisariaqarparput neqitaannartut ajoraluartumik tamakku atorneqarput aalisariutaateqarfinninngaanniit, taamaattumik tassuunakkut sukannernerusumik periuseqartoqarnissaa pisariaqalersutut isikkoqarpoq. Aap, siullermik Skype-ikkut attaveqalaassaagut, tassa Bent Abelsen aamma suli oqaasissaqarpoq. Bent Abelsen, tusakkatit qanoq oqaasissaqarfigivigit? Siorna siullermeerluta Tunuminngaanniit, Kulusiminngaanniit, umiarsualiinissamut qinnuteqarpugut, taava akuerisaavoq. Taava kisianni maanngaanniit aallarpoq iluatsippallaarnata pissutigalugu, inuit tunisisisinnaanermut allagartallit amerlanngimmata, taamaariarmat tunisineq annikinnikuuvoq. Taava massakkut maajimili tamanna qaangerniarlugu, piniartut peqatigiiffiat maani aqutsisullu innuttaasunik kajumissaarinikuuvugut tunisinermut allagartamik piniaqqullugit. Tamanna aamma massakkut piareeralaarpoq, kisianni arlaqarput allaffissornikkut kinguaattoornerup nassataani allaffissornikkut pissarsinngitsut, kisianni tikippat umiarsuaq ilimagivara, imaattoq aalisarneq aallarteriaannaassasoq. Aap, qujanaq. Asii Chemnitz Narup, tassa kiisami umiarsuaq tunitsivissaq tikingajalersimavoq, aalisartut piareeqqapput. Siunissaq eqqarsaatigalugu inuussutissarsiorneq, salluleqa. Aalisarneq inuussutissarsiornertut qanoq siuarsarniarpa? Aa, nuannaajallattorujussuuvunga Blüthmann oqaatigimmagu tassunga alloriartoqarsimasoq. Kingumut qivialaalaassaguma kommunerujussuanngoratta piniartut aamma Tasiilami eqqaamiunillu oqaloqateqartarnitsinni oqaatigivaa erseqqissorujussuarmik kissaatigivarput piniartuunerminngaanniit aalisartuunermut ikaarsaariarnissarput. Taamaattumik 2011-imi, 12-imi KNAPK suleqatigalugu pikkorissaasarnikuuvugut atortussanillu pisisarluta aamma siorna Kuummiut eqqaani misileraalluta aalisarnermi aamma akuuvugut, kaammattuilluta peqataalluta aammalu siorna 2015-imi aalisarneq pillugu nammineq eqqaamioriit taakkua ataatsimeersuartitsipput, taamaattumik peqataarusoqaagut aamma 20. juni ukioq manna aalisarnermut naalakkersuisoq aggersarnikuuarput, kommunitsinnut oqaloqatigalugu minnerunngitsumik aamma Tunumi annertunerusumik periarfissiinissamik noqqaalluta. Taamaattumik pissanganarpoq aamma isumaqarpunga soorlu Qujaukitsup eqqaagaa siusinnerusukkut, inuussutissarsiutitigut siuarsaanerit tamatigoortuusariaqarput ataasiinnarmik isumalluuteqassanngilagut. Aamma qanoq ingerlatseqatigiiffissuit ilumut taakkua piumasaqaatit tunisassiorfiliornissamut Tasiilap illoqarfiani naammassinianngippassuk, taava nunaqarfinni ajunngilaq annikitsunnguanik nammanneqarsinnaasut nunaqarfinni taakkua isumalluutiginiartigit. Vittus, naatsunnguamik naggasiilaassaatit, aalisarneq qanoq inerisarniarpisiuk? Tassa siullermik suliffissaaleqisut piginnaanngorsarneqarnerannut Kangiani inuusuttut 12 ilaatigut aavaleraasartuurniarnermut piginnaanngorsarnerannut pikkorissaanikuuvugut siornaak. Taakkulu malitseqartinneqarnissaat siunertaralugu ukiamut Kommuneqarfik Sermersuumut ukua Sermersooq Business Councilimut aningaasalinikuuvugut 500.000 kroninik inuussutissarsiornikkut periarfissat isumasioqatigiissutigineqarnissaannut periarfissanik Kangiamiut peqatigalugit periarfissanik eqqartuinissatsinnut, taamaattumik iliuuseqarpugut suliffissaaleqinermut tunngatillugu immikkuullarissumik inuusuttut sulilersinneqarnissaannut, piginnaanngorsarneqarnissaannut, atuagarsornikkut piginnaanngorsarnissaannut allarpassuartigullu, kisianni iliuuserpassuit tamakku naammanngillat, tassami suliffissaaleqisut siornamut sanilliukkaanni Tasiilap illoqarfiani eqqaanilu suliffissaaleqisut ukiup taamaalinerani ukioq manna siornamut sanilliullugu amerleriaateqarnikuupput, taamaattumik tigussaasumik iliuuseqartoqarnissaa taanna pisariaqarpoq aamma nukinginnarpoq. Aa, qujanaq. Aksel, naggataatigut naatsunnguamik. Aallartinnialeqaasi, neriuuteqalerpit? Tassami neriuuteqarpugut, kisianni imaattoq siunissaq eqqarsaatigalugu una ataavartumik pissarsineqartarnissaq soorlu assersuutigalugu imaattoq niittakkersuisunik pilersaaruteqarpitaarnissatsinnut Tunumi inissisimasussamik, Tunumi inuttaqartussanik. Taava tullinnguulluni imaattoq piffissaq siusinerusoq imaattoq avalaartorniutaasinnaasumik pissarsiariniarsorujussuuvugut Tunumi inattoqartussat aamma Tunumiittussat aamma. Taavaana eqqaariarmagu taakkua inussiarnermut siuarnermut tunngatillugu imaattoq. Ujartulaarigaanni aamma assigiinngitsunik qimuttoqalaarnissaa, assersuutigalugu Business Council ingerlavoq, uagut allamik ingerlavugut. Taamaassinnaavoq Naalakkersuisut allamik ingerlasut. Taavaana ujartorigaanni ataatsimut nuussuteqatigiinnissamik imaattumik siuarsaanissamik taanna ujartoriga. Yes, aap, qujavugut. Qulaarpaa naggaserlugu pulaartutsinnut qujavugut isiginnaartullu aamma ilissi qujanaq. Tulliani Qulaarpaa aallakaatinneqassaaq oktobarip arfernanni, ajunnginniarisi.